じゃあ行きましょうか。いやー楽しかったです。3時間の滞在。ソファーライディングはボートが1台しかなくて、もう30分以上待たされたんでキャンセルしちゃいました。その代わりこっちのスクーバじゃないや、シュノーケリングやる方でヨンちゃんと少し泳いで遊びました。3時間ちょうどいいね。行きましょう。まだ詰まってないか。おジェットスキーが楽しかったですよ。何分ぐらい？ 3 分ぐらい。何？シャツ売ってるとこ。ああ、見てみる？見てみようか。うん。僕もな、フルーツはいいよね。バナナゲットしたから涼しいね、日陰は。お、またココナッツでかいのあります。アンダマン T シャツ。हे पण हे नाही हा बघितला ना. तुला कुठला हवा? हे नको आहे ना फ्लोरोसन टी-शर्ट. कसं असतं? कसं असतं? फॉर यू 1 2 No, size. याच्यासाठी XL. For you? Size? Large, extra large. large, extra extra large. ここちっちゃいから大きめがいい。 You're from Japan? Yeah, Japan. Okay. मला डार्क कलर. Very nice place. Yeah. Even Japan is a nice place. Japan is also a nice place. 오렌지. Orange. 인디아 내셔널 컬러 오렌지. Yes. かっこいいじゃん。 From which place? From which place in Japan? ニアルバイ東京。 No, here. 오빠何色がいい? 俺 Our company was in Yokohama. Yokohama? That near that 75. Taipei 101. 101. नाही 101 तर टाईप आहे तो याच्यात तैवानमध्ये. 75 building high. ランドマークタワー。 Yokohama Tower. 横浜ランドマークタワー。ハーバーサイド。 Harbor side. Yes. There is a big ship called Yes, yes. I know. फ्रॉक जैसा कुछ मिलेगा. How much? なんだドーターじゃなくてस्विमिंग कॉस्ट्यूम ऐसे ही डालने के लिए. ヨミちゃん兄弟なんだっけブラダースモールブラダーウェディングランドマークタワー Okay.